Ramlela ni acting khwlaiwi heart attack angai thwikha khorok sa artist avuni yagulo bono khosawi shakam nogo telangkhe thwikha hane shaklaka doctor sasalo delewa patimung patika thwinai ni mungka sunil koshik hane shaimanka thainok phale ajiwi tongmanibo avuni logiwo acting bu khwlaiwo hane shaimanka sasalo sadara amsaini bishokorma nogor Ramlela songsajaka aro ramne acting khwlaimani sunil fiaba acting khwlaiwi tongmani jorawa atomsake heart attack angai stationo kalaikabo bono mani nogoi audience rok puila acting ni kaisa part hanai tongmani ajorawo wairo waino basanani naimani yagulobo basawai manliya sunil abono nogoi audience rok siri khoglaikha chini ram angnai bahai khwlaiwi stage kalaiwi thangkha hanai aboni yagulo sunil no sakam nogo telangkha fiaba paithago bono thika hanai saklairika doctor ro bureau report khorok